Хорз хабӕрттӕ хъусут ӕмӕ фӕрнӕйдзаг ут национ телеуынынады информацион службӕ зонгӕ кӕны нӕ республикӕйы фӕстаг хабӕрттимӕ студийы Пелиты Сабина абон нӕ программӕйы. Спутничы цӕрджыты цы тыхсын кӕны, ууыл бӕстонӕй ӕрдзырдтой нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕджы ӕхсӕнадон ӕххуысгӕнджытӕ, цавӕр сты риссаг фарстатӕ ӕмӕ сын дзуапп чи хъуамӕ дӕтта. Мах нӕ гыццыл ӕрыммӕ спортӕй заниматься кӕнӕм, уырдӕм сӕм ма ремонт никуы уыд, арӕзт куыд ӕрцыди, афтӕ у. Фӕсивӕд спорт уарзынц, фӕлӕ сын фадат нӕй. Тарскӕйы спортивон зал у кӕлӕддзаг уавӕры. Ӕрыгӕтты та фӕнды спорты бӕрзӕндтӕм хизын. Цӕгат Ирыстоны ӕппӕтуӕрӕсеон адӕмон фронты уӕнгтӕ радон хатт сарӕзтой рейд. Ныр федтой Дзӕуджыхъӕуы эндокринологон диспансеры куыст. Разыйӕ баззадысты ӕви нӕ, уый тыххӕй нӕ программӕйы. Цыкаты Владимиры уголовон хъуыддаджы ног фӕзилӕнтӕ фӕзынд. Азымджын кӕй кӕнынц, уыдоны фарсхӕсджытӕ тӕрхондонӕй ракуырдтой аххос дарыны ахсджиаг ӕрмӕджытӕ хъуыддагӕй сисын. Фӕлӕ дзы ницы рауад. Тӕрхонгӕнӕг Ачеты Олег уыцы курдиат банымадта аиппыл. Йӕ уынаффӕ фехъусын кодта абон тӕрхондоны радон ӕмбырды. Уырдӕм абон не рбацыдысты, аххосджын кӕй кӕнынц, уыдоны адвокаттӕ. Уый та у уый тыххӕй, ӕмӕ, дам, иннӕ хъуыддӕгты фӕдыл сӕ бон ацы хатт ӕрбацӕуын не сси. Афтӕмӕй ӕркаст аргъӕвтой. Уӕ зӕрдыл уын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, раздӕр Дзампаты Оледжы адвокат тӕрхондонмӕ курдиат бахаста, цӕмӕй ӕвдисӕнты раныхӕстӕ ӕмӕ экспертизӕйы хатдзӕгтӕ уголовон хъуыддагӕй сисой. Уымӕн ӕмӕ йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ слестгӕнджыты къухтӕм закъоны бындурыл кӕй бафтыдысты, уымӕн. Уый нӕ фӕлӕ, дам, азымы дарӕг хатдзӕг дӕр растгонд нӕу. Это единственный положительный момент. Абон тӕрхонгӕнӕг цы уынаффӕ рахаста, уымӕй разыйӕ баззадыстӕм, загъта Дзампаты Оледжы адвокаты ходатайство кӕй нӕ райсдзӕн, уый. Уымӕн ӕмӕ йӕм раст нӕ кӕсы. Радон ӕркаста аиргъӕвта, адвокаттӕ кӕй не рбацыдысты абон, уый тыххӕй. Йӕ бон нӕ уыд ӕнӕуыдонӕй ӕмбырд амонын. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ацы хъуыддаг мын мӕ тыхтӕ сафы, рӕстӕг ивазынц. Уый бӕсты мӕ сывӕллӕттӕм мӕ хъус дарин. Тӕрхондоны ӕмбырдтытӕ ныр араздзысты къуырисӕрты ӕмӕ майрӕмбонты. Цыкаты Земфирӕйы адвокат Сихъоты Анжеликӕ уый нымайы сайдыл. Ома, дам, рӕстӕг барӕй ивазынц, цӕмӕй ныддӕргъвӕтин уа ӕмӕ хъуыддаг сыхгӕной. Ныр хъыгдард баййафджытӕ фӕнд кӕнынц тӕрхондонмӕ курдиат бахӕссын, цӕмӕй уголовон хъуыддаг фӕстӕмӕ прокуратурӕмӕ арвитой. Уый хъуамӕ йӕм ноджы лӕмбынӕгдӕр ӕркӕсой ӕмӕ раздӕр цы нӕ рабӕрӕг ис, уыдон сбӕлвырд кӕной. Радон ӕркаст сараздзысты цыппӕрӕм февралы 11 сахатыл. Не совсем. Азым дарыны хатдзӕгты цы фыст ис, уыимӕ разы бынтон не стӕм. Ахӕм ӕрмӕджытӕ ис, кӕцытӕ дзы нысангонд не сты. Фӕнды нӕ, цӕмӕй сӕм прокурор йе ргом аздаха. Уымӕн та хъӕуы закъонмӕ гӕсгӕ бацархайын. Уӕд хъуыддаг прокурорӕн ногӕй бабар кӕндзысты ӕмӕ аиппытӕ иууылдӕр рабӕрӕг уыдзысты. Нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕджы ӕхсӕнадон ӕххуысгӕнджытӕ фембӕлдысты Спутничы цӕрджытимӕ. Ӕрдзырдтой поселочы риссагдӕр фарстатыл. Бынӕттон цӕрджытӕ тыхсын кӕнынц ӕфсӕддон службӕгӕнджытӕ сӕ хӕдтулгӕтӕ хӕдзӕртты кӕртыты кӕй ныууадзынц, уыцы хъуыддагӕй. Уый сын сӕвзӕрын кӕны къуылымпыдзинӕдтӕ. Уымӕй уӕлдай ма поселочы дон хӕдзӕртты кърантыты кӕлы къуылымпытимӕ. Кӕцыдӕр хӕдзӕртты ӕхсӕвыгон сӕхгӕнынц уазал дон. Ӕмбырды рахастой уынаффӕ, цӕмӕй саразой кусӕн къорд. Номхыгъдмӕ бахастой Спутничы фондз цӕрӕджы. Ныр ӕппӕт хъуыддӕгтыл кусдзысты иумӕйагӕй. Уӕ зӕрдыл уын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, ӕхсӕнадон ӕххуысгӕнджыты институт райдыдта кусын ивгъуыд аз декабры. Нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеславы хъӕппӕрисӕй кусӕн къорды ис 130 адӕймаджы. Уӕдӕй абонмӕ ӕххуысгӕнджытӕ Цӕгат Ирыстоны районты цӕрджытимӕ ӕмбӕлынц. Битарты Вячеслав радон ӕмбырдтытӕ Алагиры ӕмӕ Мӕздӕджы районы цӕрджытимӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ ис. Фембӕлдтытӕ уыдзысты нӕ республикӕйы иннӕ районты. Ацы дыууӕ районы фарстатыл та бӕстонӕй кусын райдайдзысты. Дарддӕры пълӕнтты тыххӕй абон журналисттӕн радзырдта республикӕйы сӕргълӕууӕджы пресс-секретарь Хъӕлыцты Таймураз. Развитие нашей республики и улучшение благосостояния ее жителей во многом зависят от открытости власти, достижения поставленных целей. Посещая районы Северной Осетии, участвуя в сходах граждан, глава республики добивается главного – решения проблем на местах. По итогам схода граждан в Моздокском и Алагирском районах проведен анализ проблем, создан свод поручений главы органам власти. Контролю за исполнением этих поручений привлечены общественные объединения, а общественные помощники главы РСО «Алания», помимо прочего, должны помогать в реализации поручений непосредственно в населенных пунктах. Вячеслав Битаров серьезно подходит к работе в подобном формате, и она, конечно же, будет продолжаться. Партийы Иугонд Уӕрӕсе регионалон хайады секретарӕй ногӕй равзӕрстой Ортабайты Тимуры. Ӕвзӕрстытӕ ацыдысты партийы 28-ӕм конференцийы рӕстӕг. Уымӕй уӕлдай ӕрныхас кодтой 2018 азы куысты хатдзӕгтыл. Регионалон исполкомы разамонӕг Едзойты Мараты ныхӕстӕм гӕсгӕ горӕты ӕнцонвадат архайды арӕзтӕн радих кодтой 170 милуан сомы. Проекты архайдтой фараст муниципалитеты. Уыцы фӕрӕзты фӕрцы банывыл кодтой 34 хӕдзары кӕрты ӕмӕ 10 ӕхсӕнадон фӕзы. Проект «Народный контроль» фӕрцы та ӕхсӕнадон советы уӕнгтӕ горӕты базарадон центрты ӕмӕ афтекты сарӕзтой фондз басгӕрсты. Уымӕй уӕлдай ма сӕ цӕст дардтой сӕрдыгон лагерьты уавӕрмӕ. Ӕмбырды архайджытӕ ма ӕрдзырдтой, ацы аз цавӕр проекттыл кусдзысты, ууыл. Уымӕй уӕлдай ма фидӕны пълӕнттыл дӕр. Фӕсивӕд спорты хуызты сӕхи кӕм фӕлварой, ахӕм бынат хъӕуы рагӕй нӕй. 2 азы бӕрц Тарскӕйы спортивон зал кӕлӕддзаг уавӕры ис. Уый тыххӕй хъӕуы фӕсивӕд спортивон секцитӕм араст вӕййынц Дзӕуджыхъӕумӕ. Фӕлӕ уый дӕр се ппӕты бон нӕу. Цӕуыннӕ? Уый нӕ дарддӕр ӕрмӕджы. Къултӕ кӕлӕддзаг, цар пырх, пъолтӕ ныккӕлынывонд, рудзгуытӕ сӕстытӕ. Ахӕм заууат уавӕры ис Тарскӕйы хъӕуы спортивон зал. Ныридӕгӕн 20 азы бӕрц. Хъӕуы фӕсивӕд алыхуызон спортивон секциты архайынмӕ араст вӕййынц Дзӕуджыхъӕумӕ. Фӕлӕ сӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ уый ӕнцон хъуыддаг нӕу. Уымӕн ӕмӕ сӕ тренировкӕтӕ ӕнафон фӕвӕййынц. Уыцы рӕстӕг ӕхсӕнадон транспорт нал фӕцӕуы. Зал нӕй, мӕ фӕнды цӕмӕй нӕ хъӕу дӕр саразой зал, мӕ хъӕуккаг лӕппутимӕ тренировкӕ кӕнон, мӕ исты шоссойӕ уыйбӕрц кӕнджынӕн, уый тыххӕй мӕ хъӕу горӕтмӕ ссӕуынмӕ дыууӕ-ӕртӕ сахатӕй фылдӕр нӕ тренировкӕ кӕнын. Чермены хуызӕн лӕппутӕ Тарскӕйы гыццыл нӕй. Бынӕттон цӕрджытӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй фӕстаг рӕстӕг адӕм уый аххосӕй сӕ райгуырӕн бынӕттӕй сыстынц ӕмӕ ацӕуынц. Ныййарджыты фӕнды, цӕмӕй сӕ сывӕллӕттӕ хуыздӕр уавӕрты хъомыл кӕной. Ремонтчы никуы уыди асы залы, куы йӕ сорсти адӕйрӕммаджы иу бон дӕр иу хатт дӕр ремонт никуы уыди, омӕ ма мах нӕ гыццыл ӕрымма спортай заниматься кӕнӕм, уырдӕм сӕм ма ремонт никуы уыди. Арӕзт куыд ӕрцыди, афтӕ у. Арӕзт ӕрцыди зӕронд къултыл. Ам уыди раздӕр зӕронд скъола. Тренертӕ дӕр ссыдысты уыцы хатдзӕгмӕ, цӕмӕй уырдӕм сывӕллӕтты нал уыди уазӕн. Уымӕн ма ерын мӕнӕ рудзгуытӕ гом сты, ныр бирӕ азты маджы воздух сӕуы, уӕлдӕф уӕддӕр уазал у ма, фӕлӕ иуджы куы ӕрбахызтой, сӕ сулӕфӕн нӕ уыди. Аййосчы афтӕ уӕлдӕф хӕлд уыди ма сывӕллӕтты нӕниздзинадӕн уже тарстысты тренертӕ дӕр ма сӕ нал ӕрбауагътой. Горӕтгӕрон районы администрацийы ацы фарста аиварс кӕныныл бирӕ ӕзты архайынц. Спортивон зал бындуронӕй сцалцӕг кӕныны хъуыддаг бахауд Уӕрӕсейы физкультурӕ ӕмӕ спорты райрӕзты федералон программӕмӕ. Районы администрацийы разамынд Тарскӕйы цӕрджытӕн ныфс ӕвӕрынц, ацы аз спортивон фӕз кӕй сараздзысты, уымӕй. Уӕд фӕсивӕдӕн фадат уыдзӕн спорты алы хуызты сӕхи фӕлварынӕн. 2020 азмӕ нын программа развития физической культуры и спорта 2017-2020 урд федералон программа урдӕм ӕй бахастам. Ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм, цы дзуапп нын ратдзысты, уымӕ. Районӕй цыдӕриддӕр кӕнгӕ уыди проектон гӕххӕттӕ саразынӕй райдай ма сӕ Минстроймӕ ратт, уырдӕмты мах алцыдӕр сарӕзтам. Бынӕттон цӕрджытӕ уыцы зӕрдылдарӕн ныхӕстыл нал ӕууӕндынц. Куыд зӕгъынц, афтӕмӕй уыцы ныхӕстӕ рагӕй хъусынц, фӕлӕ сын сӕ фарста аиуварс кӕнынмӕ ничи тагъд кӕны. Хъуысаты Мӕдинӕ, Гаглойты Габриэла, Сороты Чермен, Ирыстоны хабӕрттӕ. Адӕм хъаст кӕнынц Дзӕуджыхъӕуы эндокринологон диспансеры куыстӕй. Цӕгат Ирыстоны ӕппӕтуӕрӕсеон адӕмон фронты уӕнгтӕ дзӕбӕхгӕнӕндоны сарӕзтой басгӕрст. Сбӕлвырд кодтой медицинон лӕггӕдты хӕрзхъӕддзинад. Базыдтой ма, хостӕ дзы фаг ис ӕви сӕ ӕцӕгӕй дӕр рынчынтӕ сӕхи хардзӕй ӕлхӕнынц, уый. Цы федтой ӕмӕ цавӕр хатдзӕгтӕ скодтой, уый нӕ дарддӕр ӕрмӕджы. Диспансеры уавӕртӕ сты ӕмбӕлгӕ, медицинон лӕггӕдтӕм ӕмӕ хостӕй куыд ифтонг сты, уымӕ дӕр зӕрдӕ не хсайы. Ӕппӕтуӕрӕсеон адӕмон фронты уӕнгтӕ абон уыдысты республикон эндокринологон диспансеры. Дзӕбӕхгӕнӕндон бабӕрӕг кодтой Народная оценка качества-йы проекты фӕлгӕты. Аныхас кодтой стационары рынчынтимӕ. Уымӕй уӕлдай ма поликлиникӕмӕ чи ӕрбацыд, уыдонимӕ дӕр. Лӕггӕдтӕй разыйӕ нӕ баззад ӕрмӕстдӕр иу адӕймаг. Вы считаете, что вам здесь не оказали должным образом услуги? Когда пришел сюда, тогда мне было 13 градусов, 12-13. Сегодня померили 10,5. Так. Ну, какой пользу уже в понедельник выписывают меня? Ӕппӕтуӕрӕсеон адӕмон фронты уӕнгтӕ фарста аиварс кодтой бынаты. Куыд рабӕрӕг, афтӕмӕй рынчынӕн йӕ дадзинты ӕлхъывдад бӕрзонд у. Дохтыр ын рафыста хъӕугӕ хостӕ. Рынчынмӕ дарддӕр сӕ хъус дардзысты. Дохтыртимӕ ныхас кодтам ӕмӕ сбӕрӕг кодтам, ӕмӕ сын цы мбӕлы закъонмӕ гӕсгӕ, уыцы хос сын лӕвӕрд цӕуы се ппӕтӕн дӕр. Иу рынчыны дӕр ӕнӕ хосӕй нӕ уадзынц. Иннӕ рынчынтӕ уавӕртӕй хъаст нӕ кӕнынц. Дохтырты куыст сӕ зӕрдӕмӕ цӕуы. Куыд зӕгъынц, афтӕмӕй рынчынтӕм ракӕсынц хорз цӕстӕй, уыимӕ ма сты фӕлтӕрдджын. Медперсонал, врачи тут, медсестра, они вообще хорошие. Вот относятся людям как по-человечески. Вот ихнее вот общение вот уже плюс, мне кажется. Это очень важно. Рынчынтӕм ис цалдӕр фарстайы. Абон сӕ ныффыстой анкетӕйы хуызы. Се хсӕн уавӕртӕй разы сты ӕви нӕ, дохтырмӕ ӕнхъӕлмӕ бирӕ фӕкӕсынц ӕви нӕ, уымӕй уӕлдай ма лӕггӕдты хӕрзхъӕддзинады фарстатӕ. Цы дзуаппытӕ сын райстой, уымӕ гӕсгӕ ӕппӕт хъӕугӕ информаци ссарӕн ис интернеты, уымӕй уӕлдай ма ис комкоммӕ бастдзинады номыр. Центры кусы сӕкӕрнизы скъола дӕр, уӕдӕ хӕринагмӕ дӕр рынчынтӕ фау нӕ хӕссынц. Отлично, честно. Если бы меня дома так кормили, я бы растолстел. Ӕппӕтуӕрӕсеон адӕмон фронты уӕнгтӕ рабӕрӕг кодтой, рынчынтӕ стационары дыууӕ къуырийӕ фылдӕр сӕхи кӕй нӕ фӕдзӕбӕх кӕнынц, уый. Консультацимӕ бахауын у ӕнцон, ӕрмӕстдӕр хъӕуы телефонӕй ӕрбадзурын. Хостӕй ам дӕр цух не ййафынц. Я лежу первый раз, очень довольная. Внимание великолепное просто от девочек. Спасибо огромное. Обеспечение у нас тоже. Все, что мне назначили, я ничего не приобретала. Боныгон диспансеры сӕхи чи фӕдзӕбӕх кӕны, уыдон сты дыууын адӕймаджы. Стационары дзы чи вӕййы, уыдонӕн та дзы бынат ис ӕхсай адӕймагӕн. Раздӕр дзы уыд дӕс хуыссӕны фылдӕр, фӕлӕ ӕнӕ уыдонӕй дӕр бынат фаг кӕны. Диспансеры сӕйраг дохтыры ныхӕстӕм гӕсгӕ, сӕкӕрнизӕй рынчынты нымӕц рӕзы. Сӕ нымӕц рӕзы, уый уынӕм. 2008 азы райстам 33 сывӕллоны. Хистӕр кары рынчынтӕ дӕр фӕфылдӕр сты. Афтӕ никуы уыд, цӕмӕй иу афӕдзмӕ 33 сывӕллоны хыгъдмӕ бахӕссӕм. Фидараты Маринӕ зӕрдӕ бавӕрдта, рынчынӕн баххуыс кӕнынӕн центры ис ӕппӕт хъӕугӕ кусӕнгӕрзтӕ. Адӕмы хъӕстытӕм дӕр ӕркӕсынц. Ӕппӕтуӕрӕсеон адӕмон фронты уӕнгтӕ сӕ балцӕй разыйӕ баззадысты. Цы аиппытӕ рабӕрӕг кодтой, уыдоныл та бӕстонӕй бакусдзысты. Брытъиаты Феликс, Томайты Алана, Каджаты Алыксандр, Ирыстоны хабӕрттӕ. Цардӕн тӕссаг бынӕттӕ Дзӕуджыхъӕуы фаг кӕны. Горӕты кӕцыдӕр уынгты тигътыл светофортӕ нӕй. Уый тыххӕй дзы ӕрцӕуы фӕндаггон фыдбылызты. Хъыгагӕн, уӕззау фӕстиуджытӕн дӕр расайынц. Чи ӕмӕ цавӕр фӕткмӕ гӕсгӕ сӕвӕры светофортӕ, уый базыдта не сфӕлдыстадон къорд. Ацы тигъыл светофор никуы уыд, афтӕмӕй дзы ӕмбӕлынц дыууӕ уынджы, Магкаты Зурабы номыл уынг ӕмӕ Карцайы шоссе. Ӕвдай ӕвдӕм маршрутон такситы балцвӕд дӕр ам фӕвӕййы. Шофырты ныхӕстӕм гӕсгӕ, бынаты ӕрмӕстдӕр сӕйраг ӕмӕ фӕрссаг фӕндӕгты нысантӕ ис. Уымӕй уӕлдай ма, куыд ӕмбӕлы, афтӕ конд дӕр не сты. Бахъӕуы сӕ спутничы цурмӕ ссӕуын, цӕмӕй разилой. Исчи тигъыл куы разила ӕмӕ йӕ фӕндаггон-патрулон службӕйы инспектортӕ куы феной, уӕд фиддзӕн ивар. Зилгӕ дӕр дзы нӕ бакӕндзынӕ, куыддӕр фӕнды, афтӕ фӕндон. Лӕууыс мӕ лӕууыс. Ӕмӕ ӕрзилай фӕстӕмӕ, ардыгӕй цӕуыс ӕрзилай, мӕ дзы дӕлӕ цыдӕр нывтӕ ныккодтой мӕ ма дзы стӕй гаишниктӕ куы рлӕууынц, уӕд дӕхи амар кӕуылты ӕрбазилай, куыд разилай. Светофортӕ нӕ фаг кӕны ӕндӕр бынӕтты дӕр, зӕгъӕм, Весенийы ӕмӕ Гагкайы-фырты уынгты тигъыл. Фарон ма ацы ран фӕндаггон фыдбылыз дӕр ӕрцыд. Ноджы тӕссагдӕр тигъ ис базарадон центр Викалинайы цур. Бонмӕ дзы фӕцӕуы сӕдӕгай хӕдтулгӕтӕ. Светофор дзы кӕй нӕй, уый тынг тыхсын кӕны куыд шофырты, афтӕ фистӕгӕй цӕуджыты дӕр. Светофор кӕм хъӕуы, уый та сбӕрӕг кӕны бынӕттон хиуынаффӕйады администраци. Иу сӕвӕрынӕн хъӕуы 302 10 000 сомы. Тигъыл та дзы хъуамӕ уа ӕппынкъаддӕр аст. Администрацийы куыд зӕгъынц, афтӕмӕй светофор сфидар кӕныны курдиат сӕ бон бадӕттын у цӕрджытӕн дӕр. Уӕд бӕрнон кусджытӕ бынаты ӕркӕсдзысты, ӕцӕгӕй дзы хъӕуы светофор ӕви нӕ. Светофортӕ тигътыл къаддӕр кӕнынц фӕндаггон фыдбылызы нымӕц, ома ӕххуыс сты фӕндаггон змӕлд ӕдасдӕр скӕнынӕн. Кӕд иртӕстытӕм гӕсгӕ сбӕрӕг вӕййы, светофор ӕнӕмӕнг хъӕуы уыцы бынаты, уый, уӕд ӕй куысты пъланмӕ бахӕссынц. Кӕд дыууӕ уынджы тигъыл иуырдӕм 600 хӕдтулгӕйы сахатмӕ ацӕуы, уӕд ӕй банымайдзысты, светофор кӕм сӕвӕрын хъӕуы, ахӕмыл. Макаты Зурабы номыл уынг ӕмӕ Карцайы шоссейы, стӕй Викалинӕйы базары цур тигътӕ сты ахӕмтӕ. Уый сбӕрӕг кодтой паддзахадон автоинспекцийы кусджытӕ дӕр. Уыдон дӕр светофорты уавӕрмӕ фӕкӕсынц. Фӕндаггон змӕлды ӕдасдзинады паддзахадон инспекцийы нын куыд радзырдтой, афтӕмӕй светофортӕ сӕвӕрдзысты ӕртӕ бынаты. Фӕлӕ сӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ ма ноджы фылдӕр хъӕудзӕн. Абоны бон Дзӕуджыхъӕуы ахсджиагдӕр бынӕттӕй сты ӕртӕ бынаты, кӕцыран хъӕуы сӕвӕрын светофортӕ. Уыдонӕй иу у Владикавказский Гагкаевайы сыхы тигъмӕ, иннӕ Гагкаева Весенний, стӕй ма уымӕй уӕлдай Карцинский шоссемӕ Зураб Макаевӕй уыцы бынӕтты светофор сӕвӕрын хъӕуы светофортӕ, цӕй тыххӕй адӕмӕн ӕнцондӕр уа фӕндаджы сӕрты ахизын. Ныртӕккӕ Дзӕуджыхъӕуы кусы 117 светофоры, уыдонӕй 47 ныззӕронд сты. Уыдон дӕр баивдзысты, зӕгъынц мэрийы, фӕлӕ уымӕн хъӕуы рӕстӕг. Биджелты Бертӕ, Плиты Хетӕг, Игорь Войцеховский, Гаппуаты Хетӕг, Ирыстоны хабӕрттӕ. Къостайы номыл паддзахадон университеты байгом кӕндзысты арбитражон тӕрхондоны бындурон кафедрӕ. Университеты ректор Огъойты Алан ӕмӕ арбитражон тӕрхондоны сӕрдар Джиоты Зелим бафыстой ӕмгуыстады бадзырд. Ахӕм кафедрӕ ӕппӕт Уӕрӕсейы ӕртыккаг у. Разамынд ын дӕтдзӕн Джиоты Зелим. Уый фӕрцы ахуырады хӕрзхъӕддзинад ӕмӕ специалистты юридикон цӕттӕдзинад фӕхуыздӕр уыдзысты. Арбитражон тӕрхондоны сӕ бон уыдзӕн ацӕуын ахуырадон, куыстадон ӕмӕ дипломы размӕ практикӕтӕ. Уый фӕрцы та студенттӕн сӕ бон уыдзӕн архайын алыхуызон ӕрмӕджытимӕ. Уымӕй уӕлдай ма абон райдыдта акци «Я профессионал», зӕгъгӕ. Ног проектмӕ гӕсгӕ юридикон факультеты раздӕры студенттӕ ныхас кӕнынц ӕмӕ сӕ ӕнтыстдзинӕдты тыххӕй дзурынц ныры студенттӕн. Сам судебный процесс, как он Ӕрыгон дӕндӕгты дохтырты ассоциацийы 2010 азы съезд райдыдта Дзӕуджыхъӕуы. Мадзалмӕ ссыдысты уазджытӕ ӕппӕт Уӕрӕсейӕ. Лекцитӕ сын кӕсынц фондз адӕймаджы. Уыдон сты нӕ бӕстӕйы раззагдӕр ахуырадон центрты стоматологтӕ. Семинармӕ сӕмбӕлдысты фӕндзай адӕймаджы. Се хсӕн студенттӕ, ординатортӕ ӕмӕ ахуыргӕнджытӕ. Специалисттӕ сын радзырдтой дӕндӕгты низтӕн ног дзӕбӕхгӕнӕн процедурӕты тыххӕй. Ахӕм ӕмбырдтӕ цӕудзысты нӕ бӕстӕйы алы горӕтты. Цӕгат Ирыстоны йӕ сарӕзтой фыццаг хатт. Гыццыл чызг стоматологийы куыд зары, уыцы видеоӕрмӕг федтой дӕсгай мин адӕймаджы. Интернеты тыгъдады адӕмы йӕхи бауарзын кодта. Схуыдтой йӕ зубная фея, зӕгъгӕ. Йӕ фыд цӕмӕй дӕндӕгты дохтырӕй ма тӕрса, уый тыххӕй йын чызг зарӕгӕй йӕ зӕрдӕ хъӕлдзӕг кӕны. Ладӕйӕн йӕхи фӕнды хъуыстгонд зарӕггӕнӕг суӕвын. Курдиатджын чызгимӕ базонгӕ нӕ уацхӕссӕг. Не останавливайся еще. Цӕстыфӕныкъуылдмӕ ацы видеоӕрмӕг апарахат социалон хызӕгты. Дӕсаздзыд Лада Шаталовайӕн интернеты пайдагӕнджытӕ ма раст ном дӕр радтой «Зубная фея», зӕгъгӕ. Йӕ фыд цӕмӕй дӕндӕгты дохтырӕй ма тӕрса, уый тыххӕй йын чызг зарӕгӕй йӕ зӕрдӕ хъӕлдзӕг кӕны. Папа сидел какой-то грустный, ну, он говорил, что у него болит зуб. И мама ему сказала, что надо поехать в больницу. И когда врач сказал папе, что не волнуйтесь, я решила ему спеть, чтобы он успокоился. Да, у него прям расслабилось все. И лицо, и все, и зубы даже. Дӕндӕгты дохтырмӕ балц ахицӕн ӕнтыстджынӕй, дӕндаг сӕфтауын бантыст. Чызджы сфӕлдыстад та ныр дӕр адӕмы дисы ӕфтауы. Ладӕйы ныййарджытӕ ууыл цин кӕнынц. Сӕ чызджы курдиат сӕ фӕнды фенын стыр сценӕйыл, ӕххуыс дӕр ын кӕнынц. Талантливый ребенок и хорошо поет. Курдиатджын сывӕллон у, зарын ма арӕхсы. Интернеты пайдагӕнджытӕ йын йӕ хъӕлӕсӕн стыр аргъ скодтой. Ӕркастысты йӕм. Синяя птица конкурсмӕ бахауын у нӕ бӕллиц, фӕлӕ нӕ къухы нӕма бафтыд. Лада зарӕггӕнӕгыл цыппар азы ахуыр кӕны. Зары нӕ эстрадӕйы ӕмӕ адӕмон зарджытӕ. Уымӕй уӕлдай ма ахуыр кӕны фортепианойыл. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ музыкӕ адӕмӕн ӕвдадзы хос у. Вот, например, какому-то человеку грустно, я беру и начинаю ему петь. Ему становится легче. Он прям так прислушивается ко мне. Я хочу стать знаменитой певицей и поехать в Италию и петь там. Уыцы нысанмӕ Лада кӕны ныфджын къахдзӕфтӕ. Чайковскийы номыл музыкалон скъолайы ахуыр кӕнгӕйӕ фӕллад нӕ зоны. Ладӕйӕн ис бирӕ кады гӕххӕттытӕ ӕмӕ лӕвӕрттӕ. Йӕ рӕсугъд зӕлланг хъӕлӕсӕй барӕсугъд кӕны бирӕ концерттӕ. Уазиты Зӕлинӕ, Брытъиаты Феликс, Галина Григорян, Гаппуаты Хетӕг, Ирыстоны хабӕрттӕ. Ахӕмтӕ уыдысты национ телекомпани Ирыстоны хабӕрттӕ. Нӕ программӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Бӕлвырддӕр информаци агурут нӕ официалон сайт Иристон Стъӕлф ТВ-ыл. Сау зӕгъын хӕрзӕхсӕв, ӕнӕнизӕн ӕмӕ стут ӕмӕ хорз хабӕрттӕ хъусут алкӕддӕр. Нӕ ног фембӕлдмӕ.